Olu lusasazo ngqo lweendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. Akekho onelungelo lokubonisana naye, izinqumo eziningi uyithathela yena bese ziba nokuthi sihlale sibabaza silosithuka ukuthi awusekwenzeka ukuthi awuzokuba khona umshado wesintu obucwangciselwe iveki ezayo ekumkani yesizwe samaZulu kumkani wesizulu kaZwelithini. Fika ndiyichaza doketa alibona uphazi wami mina alibona kwathi mandihambe ngizofonela ngalali andafonela. Isiganeko esingcolileyo sokufotwa ngevideo komfundi waseLusikisiki ngethuba lokhenketho lwesikolo asiphume engqondweni yexhoba. Molweni emakhaya nanguvimba esiza nawo kwaphambi kwexesha lesiqhelo ngenxa yebhola ezakusasazwa ngqo ukuphuma kwethu emoyeni. Awuzokuba khona umshado wesintu ekumkani yesizwe samaZulu kumkani wesizulu kaZwelithini obucwangciselwe impela veki ezayo. Esi sigqibo sekumkani ngokwayo egqibe ekubeni uye kumtshato ebuceba nonkosazana Nomzamo Myeni, kanti ke kulindeleke ukuba inkundla ephakamileyo yaseMgungundlovu isicelo senkundla esingxamisekileyo ngomso esifakwe ngukumkanikazi uNtokozo kaMayisela ofuna ukuthintela umtshato wekumkani nonkosazana Myeni. Encwadini esayiniwe yesilo ebiqondiswe kumqondisi jikelele kahulumeni wesifundazwe saKwaZulu-Natal ngomgqibelo, isilo sicele uhulumeni ukuthi ahoxise ezokuphepha kwendlunkulu neminye imihlomulo ebenikezwe yona. Encwadini efanayo, isilo simemezele ukuthi umshado umisiwe. Ubayede uveze izizathu ebezingaphezulu kwamandla endlunkulu ngokuhoxiswa komshado, kodwa akazange achaze kabanzi. Ongoti wezamasiko eNyuvesi yaKwaZulu-Natal uthi lezi zigameko ziyimbangela yokukhathazeka. Kuba kunesikhala sokuhamba kwamntwana okaButhelezi nondunankulu wesizwe uThula Sizwe Buthelezi naye engasekho nomkhandlu ungekho. Akekho onelungelo lokubonisana naye, izinqumo eziningi uyithathela yena bese ziba nokuthi sihlale sibabaza silosithuka ukuthi awusekwenzeka ukuthi namanje isizwe silindele ukwethulelwa undunankulu kaZulu omusha. Wonke amehlo abheke kuleso simemezelo ezokwenziwa isilo. Umhlaziyi wezomthetho uMpumelelo Zikalala uthi inkantolo enkulu yaseMgungundlovu isazodinga ukulalela udaba lwendlunkulu yamaZulu uNtokozo kaMayisela Zulu yize noma umshado umisiwe. Inkantolo enkulu bekumele ilalele umyalelo ophuthumayo wokuthi kumiswe umshado wesilo umisuZulu kaZwelithini noNomzamo Myeni. Emaphepheni asenkantolo, uNdlunkulu ukaMayisela uthi ushade nesilo umshado wephepha nokuwumshado ongasivumeli isilo ukuthi sishade nomunye umuntu ekubeni eshade naye. Sengaqhubeka ngoba zokhumbula ukuthi abantu abalifakile bazothi sifuna ukuthi kube nesiphetho kulona. Either nizosibhalela nisitshela noma nifike enkantolo nisho ukuthi asiyavuma ngiyasinikeza i-undertaking noma ukuthi umshado newozoqhubeka. Noma kube ukuthi ayasivumelaneni ukuthi siyali-withdraw icala noma leli sibiza ukuthi out of court settlement. Ngenyanga edlule, isilo samemezela ukuxoshwa kukandunankulu waso umfundisi uThula Sizwe Buthelezi. uShenge wasebenza kulesi sikhundla cishe unyaka. Isikhundla sakhe asikabi namuntu. NginguNonhlakanipho Magwaza, izindabeni ze-SABC eThekwini. Umfundi webanga lematric eLusikisiki eMpuma Koloni ufumana ubunzima emva kokuba lixhoba lesehlo esibi. Lo mfundi wakhululwa impahla ngethuba esisikolo siphumile saya kwinkampu ngoMarch kwaye kwathatha umfanekiso wevideo. Umzali wakhe uthi oku kumchaphazele kakhulu kwaye kwaphazamisana nezifundo zakhe. Kwavulwa ityala emva kwesisehlo kodwa usapho lutyhola ngelithi akho mntu uthathe uxanduva ngesisehlo. Ixhoba lithi khange likufumane ukolulekwa ngokwasengqondweni. Lithi elixhoba like lafuna nokuyeka isikolo. Lifuna umrhanelwa ahlawulele isenzo sakhe. Ngichaphazele pha esikolweni phakathi kwabanye abantwana ngoba bengakwazi uzithemba, lose confidence, so bawanye yabo bacinga le behle nayo noba bacinga le nto yenzekayo ngazazi noma ndini kwamna ndake ndathi ngicela ukuyeka isikolo ndifune enye indawo qha ayikho enye indlela nyenziwa ndifunde pha. Utata uthi kuye kwanzima nokuvula ityala. Lelwanto ndaphinde ipolisi nje xa ndifika ndiyichaza
doketa alibona bazohamba mina alibona kwathi mandihambe ngizofonela ngalali andafonela ngosokusa kwami xa ngene message ejoba case number ithi caba into ebingakangihoyo ndifuna ubulungisa ngomntwana ndifuna kuvele into ba ukhona umuntu othatha uxanduva ngalento zemfundo liyayigxeka indlela eliye laphathwa ngalo elityala sisikolo. Kube khona ukuphatha ngenxele, that is it was handled a bit clumsy. Ifika ngelixesha ngokuthi izikolo sezivaliwe as a provincial department of education. Zikhona wena izinto esiyasizenze xa umntana ethe wasambona ngathi umzekele ezinjenge-psychosocial support. Amapolisa ayangqina ukuba ityala lavulwa. Amapolisa ayangqina ukuba ityala lokuphulwa komthetho wokushicilelwa kwemifanekiso kwakunye nelesibini elijongene namanyundululu lwaye lavula umrhanelwa oneminyaka 19 waye wabanjwa emva kweentsuku ezintathu. Ngo-Agasti kulo nyaka icandelo lwezotshutshiso liye lakhupha isertificate esichaza ukuba alizokuqhubekeka ngokutshutshisa kweli tyala. Ixhoba lithi lifuna ubulungiswa. NdinguNomzwanele Mngoma kwiindaba ze-SABC elusikisiki. Isikolo esikhethekileyo sabantwana abangaboniyo iKhanyisa eGqeberha sisaqhuba nokwenza umsebenzi oncomekayo emva kokuba bephumelele bonke abafundi bematriki unyaka wesithathu elandelelana. Abafundi neetitshala baqhayise ngempumelelo yabo kwizitalato zaseDwesi. Intatheli zethu Zolani Moya noZamukhanyo Mendile zibuye nale ngxelo. Abantwana besisikolo iKhanyisa Special School bebecula bebonakalisa imincili. Esi sikolo sasekwa ngonyaka 1987 savula ngokusesikweni ngonyaka ka1988. Abafundi bematriki onyaka 2024 bathi imeko yabo yokukhubazeka ayibenzi lonto bangawafezekisi amaphupha wabo. Usinoxolo Latu kunye noLisakhanya Dunca ngabo abagqwesileyo kwesi sikolo. Sithetha nje bafumene inkxaso yokufunda urhulumente weliphondo leMpuma Koloni. Ndiziva ndonwabile kakhulu tata kuba imisebenzi yotishara nokunyamezela kwam kundenze naba kule ndawo ndikuyo ngoku. Ndothukile kwaye ndonwabile ba okay ndipasile ndade ndaphuma emagqabini kunabo bonke abanye abantu. Ndiziva special. Notitshala kunye nabahlali babaqhwabele izandla. Iyasikhuthaza into kokubana sisebenze ngakumbi nagakumbi. Ikamva lomntu omnyama lomntwana omnyama siqinisekise into kokubana liyaqhakaza. Sithonge phambili ngoku siyabavuyela abantwana bethu abathe baphumelela. Otitshala baphinde bathi basaza kuqhubeka ukhuthaza abafundi bematriki balonyaka ngenzame zokuphinda baze neziphumo ezincomisayo. Ndinguzolani Moya wendaba ze-SABC ndiseGqeberha. Ikomkhulu laseMelika eWashington lenza amalungiselelo okugqibela phambi komsitho wokufungiswa ngokusesikweni komongameli waseMelika ophumelele unyulo uMnumzana Donald Trump ngomso. Ikomkhulu laseMelika lenza amalungiselelo okugqibela okubuyela esihlalweni kwakhona kukaDonald Trump emva kokuphumelela kunyulo lobongameli lwangoNovemba unyaka ophelileyo. Every 4 years, our city supports the peaceful transition of power. We are proud of that responsibility and grateful to our federal partners, local agencies, and the community members who work together to ensure a safe event. Indawo ekuzaqhutyelwa kuyo lo msitho iza kubiyelwa kwenziwe luqilima ukhuseleko ngokutyalwa kwamagosa onyanzeliso mthetho kunye neearhente zezobuntlola nezixhobo zomkhosi ukuqinisekisa ukhuseleko. Our entire police department will be activated for the presidential inauguration. In addition, we'll be reinforced with nearly 4,000 officers from across the United States who were generous enough to raise their hands and commit their time to assist the Metropolitan Police Department. Those additional resources will be deployed to manage traffic, secure dignitary routes, and ensure public safety in our city. Kulindeleke ukuba uTrump enze utshintsho njengokuba wenza njalo ngethuba efungiswa okokuqala njengomongameli waseMelika ngo-2017. We assembled here today
are issuing a new decree to be heard in every city, in every foreign capital, and in every hall of power. From this day forward, a new vision will govern our land. Usuku lokubekwa ngokusesikweni kukaDonald Trump kusihlalo sobongameli lunqamene nosuku lokukhunjulwa kwechanhliziyo lamalungelo oluntu uMartin Luther King. Abeziko iThe King Center bathi oku kuyakhuthaza kakhulu. I don't think it was an accident or a coincidence that the 2 days, the two moments coincided, because the God of the universe is not going to let us just be stuck with, you know, this notion of what people believe as we're getting ready to enter into the roughest period, you know, of our lives as a nation. We've had 4 years under his administration, and some things that were not done in the most humane way. Things that were not said, obviously, in a humane way, and things that were not done in a humane way. And so people are nervous, people are concerned, but then there's a whole other faction that's excited and looking forward to this new administration, or I say remix. You know, it's a remix of this old administration coming forward in this time. And we have an opportunity this time, I hope, to take serious what my father has been saying to us as a nation, to hold strong to those ideals. Kulindeleke ukuba ube ngumongameli eMelika umnumzana Joe Biden naye azimaselo msitho. Samkela kwakhona uyakwazi ukuzibukela kwakhona izindaba ku-SABC Plus nakwi-YouTube uthi SABC indaba zesiXhosa kwinqaku eliphambili sithe. Awusazi ukuba khona umtshato wesintu wekumkani yesizwe samaZulu kumkani Misuzulu kaZwelithini obucwangciselwe impela veki ezayo. Isazi ngenkcubeko njengalwazi sihawu ngubane sithi ukungabikho kozinzo kwinkqubo yokuthatyathwa kwezigqibo komkhulu kungcolisa igama lobukumkani. Maswelele kumbindi Mpuma. Siqalile namhlanje ukusebenza isivumelwano sokuphelisa imfazwe equbayo eGaza. Abathinjwa abathathu bokuqala bakwaSirayeli sele bekhululwe ngumbutho iHamas. Ingcali nomhlalutyi wezobudlelwane bamazwe uJohn Stramler uthi akacaci ukuba isivumelwano sizobamba de kube nini na. Ngamawaka abantu baseGaza ePalestina babonakala bexwaye intente kuquka impahla zabo bebuyela kumakhaya abo. Isivumelwano ekudala silindelo sokuphilisa umlilo eGaza siqale ngamagingxigingxi emva kokuba iHamas ilibazisile ukunika uSirayeli amagama amathathu amanina ekulindeleke ukuba iwakhulule. You had an illustration this morning where the Israelis refused to go and implement the ceasefire until they had the names of the hostages, the 3 hostages that are going to be released, and the 3 women. And the Hamas said it was a technical problem, and you can understand that given the destruction that has been wreaked on Gaza. But Bibi Netanyahu was really hard-nosed about it, and I think that he is struggling to contain his right wing in his cabinet. They deliberated for 7 hours Saturday night or Friday night, Saturday night. On this deal. Esi sivumelwano sokuphilisa lemfazwe kulindeleke ukuba sihlale iintsuku ezingama-42 elithuba libona njengephulo lokuvula indlela yokuphilisa lemfazwe kumbindi Mpuma. Just been around this track for 30 years, and I'm cynical as hell about the willingness of these two states. There's no Nelson Mandela and F.W. de Klerk in the equation. Sele kubhubhe abantu abadlule kwi-47,000 eGaza ze uSirayeli waphulukana namajoni angama-4,000 kule mfazwe. Ndingu-Asanda Ntame wendaba ze-SABC eGauteng. Sibuyele ekhaya bangaphaya kwekhulu abasebenzi becandelo lemiyezo yendalo ephantsi kolawulo lwearhente yezokhenketho nemiyezo eMpumalanga iMTPA abagwayimbileyo. Okwemva kokuba le arhente ibhengeze ukuba ijamelene nokushokoxeka kwezimali kwayiceba ukumilisela imiqathango yokonga imali kuquka ukudendwa kwabasebenzi. Oluqhankqalazo lunyanzelise iMTPA ukuba ivale yonke imiyezo. Kule meko abakhenketi baxoza mphini wumbi.
ukusebenza kwemiyezo yendalo engapha kweshumi elinesixhenxe phansi kwe-arhente yezokhenketho nemiyezo yezilwanyana eMpumalanga. Abasebenzi basibeke phansi izixhobo. Phakathi kwezinto banyanzelisa abasebenzi bethutyana baqeshwe isigxina. Imanyano emele abasebenzi nehawu ithi zizawuqhuba ezintshukumo de izinyanzeliso zabo zisatyelwe. Kanti i-arhente ithi oluqhankqalazo alukho mthethweni. This was not communicated to us procedurally. I'm taking this interview, as it were, as the executive officer of the NTT. I do not have any formal demand that is currently on my desk. Sekuntsukune ivalwe mba lemiyezo, i-MTPA ithi lizawukhokheka kanobom elicandelo ngokwezimali. We are losing quite a lot of revenue that as compared to what we would be collecting when you look at what we collected during the December time. So I may not be specific in terms of the rands and cents, but I can tell you the impact it's massive in terms of revenue collection. As much as I don't want to stress revenue collection, but the inconvenience to the tourists that are coming from all over the world. Inehawu ne-MTPA kulindleke ezinqathe kwisithebe sengxoxo malanga komvulo ukuxovula izisombululo. Amaxhegokazi kuquka amatshantliziyo oluntu engingqi Alfred Nzo eMpuma Koloni amemelela kurhulumente ukuba axhase iinkqubo zokukhawulelana nokukhulelwa kwabantu abatsha. Bathi ukuhlolwa kwamantombazana kuquka iinkqubo zemfundo kufuneka zixhaswe kwaye zikhuthazwe ukuthintela ukukhulelwa kolutsha. Ngamakhulu eentombi zenkci ezibonakalise ubunyulu bazo ngengoma nangomxhentso. Ukuhlolwa kweentombi sisithethe esisoloko sifumana kunyashwa ngabo balwela amalungelo esini, nanjengoko bakholwa ukuba esi sithethe sichasene nokuphathwa kwamalungelo abantwana bamantombazana. Sisithethe esi esenziwa kwabasetyhini abaselula uqinisekisa ukuba baziphatha kakuhle yaye bahlala benyulu ngalo lonke ixesha. Sicela ukhuseleko, urhulumente makasikhusele njengoba siyahlukumezeka ngoba kaloku abantu babona ngathi siyadlala. Sicela urhulumente asenzele into ezawusikhusela nesizawukwazi ukuthi umuntu xa esihlukumeza sikwazi ukusithethelela. Iphondo laseMpuma Koloni lijongene nomngeni wokukhulelwa kwabantwana abaselula wambi amaxhoba lomkhwa abantwana beneminyaka nje 10 kuphela bezelwe. Urhulumente ase iso kude asibone into basinenxaxheba, ootitshala bayarhola, oonesi bayarhola, oonontlalontle bayarhola. Makhoza ke ngithu sebove nemisebenzi sambatha mkhonto nje. Uzima Sandaba wakhuliswa ngaphansi kwesi sithethe. Ukholwa ukuba le yindlela ekufanele iphilwe ngowonke umntwana oyintombazana. Uthi imfundiso ngamasiko nesithethe ukuzazi ukuba ngubani na kwenze yena wazazi ukuba ngubani yaye kufanele asiphathe kanjani njengomntu oyintombazana. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMadatiyeli. I-DA ityhola isebe lezokhenketho ngokusilela ukufezekisa imisebenzi yalo. Ithi iqumrhu lezokhenketho loyisiwe ukukhuthalela ukuthengisa ngobuhle beli kumazwe ngaphandle nokuba kwenziwa oko kusenzela ulonwabo okanye ukushishina. I-DA ifuna ukuba eli qumrhu libekwe phantsi kolawulo lisithi lichithe ngaphantsi kuhlahlo lwabiwo-mali lwalo nyaka-mali ka-2024-2025. UMzantsi Afrika uzidla ngeendawo ezinomtsalane kubakhenkethi. Kodwa iqela le-DA lithi iqumrhu lezokhenketho liyafadala ukusebenzisa eli thuba. Lithi kuyaxhalabisa ukuba eli qumrhu liza kubuyisela kunongxowa kazwelonke imali engaphezu kwezigidi ezingama-800 randi. This latest revelation of severe underspend is shocking considering the vital importance of tourism in our economy, particularly during peak season, as well as the limited finances available to government. For years, South African tourism, the Department of Tourism's sole SOE, has failed. Eli qumrhu liyazikhaba izitsholo. Lithi ukususela ngoJanuwari ukuya kuOktobha wonyaka ophelileyo landile inani labantu abatyelele eli lizwe xa kuthelekiswa neminyaka egqithileyo ngenxa yemisebenzi yabo.
We are currently at 72% of our spend as of December 2024, which really translates to about 24% per quarter on average that we spend. And we are left to about 28% to spend in this last quarter, noting that this is the last quarter of the year as we close in March. So we are well on track. I-DA ithi akukho zinzo kwibhodi yeliqumrhu ukususela ngo-2023 kwaye amanye amalungu ebhodi agxothwa kunyaka ophelileyo ngenxa yokugqithisa ukusebenzisa imali abayihlawulwayo. Ndingululama Matya weendaba ze-SABC ePalamente eKapa. Amapolisa athimbe izixhobo eziqikelelwa kwiikhilogram eziyi-640 ezithwala igolide, imipu, iziqhushumbisi ezihamba nesixamali ifikelela kwizigidi ezingama-52 zeerandi ngethuba esilwa ulwaphulo-mthetho eStilfontein kusukela ngoDisemba ka-2023. Oku kwenza ukuba le ndawo ibe yenye yezona ndawo ziphambili zemigodi engekho mthethweni kweli. Ngamakhulukhulu abombi mgodini abangekho mthethweni abaqale ukuvela kumgodi Margaret kwinyanga kaNovemba. Ushaft 11 unzulu ungangekhilomitha ezimbini. Aba basebenzi mgodini bebengakwazi ukunyuka ngokunokwabo kangangokuba abahlali bancedisa kolhlangulo labombi mgodini abangama-34 bephila kuquka nemizimba 9 ngoDisemba. Kodwa nangona bekunjalo urhulumente wangenelela emisa ezinzame ukuze kuqale olwakhe uphulo lokuhlangula aba basebenzi, kodwa kwabakho ulibaseko. We've wasted 2 days now since this thing they are doing, the government saying that they are busy fixing the road for everything to happen. But since we started this operation, we have managed to save 10 people, 11 people. We managed to retrieve 1 body. Eyona nto ibingundoqo kubombi mgodini abangekho mthethweni ibikukutya. Truly operation yafika ukuthi yenze impilo yethu thina zamazamazi ibe difficult. Siend up siluza i-families, siluza i-brothers underground ezininzi nabanye ngwantu basileyo bagula ngobunzima abanakudla ngonikhuluma nihleli kule ndawo nihleli kuyo. We are here to say it is their right to be given food, especially based on the conditions that they are underground. We have written a letter through human rights lawyers to the MEC as the chairperson of the committee and the head of the safety, community safety in the province. Umbutho okhuselo lomgaqo seko wabhenela kwinkundla ephakamileyo ePitoli ukunyanzelisa urhulumente ukuba anike abasebenzi nabangabembi mgodini abangekho mthethweni ukutya kunye namachiza ezempilo. Isicelo eso sachithwayo inkundla. Urhulumente esithi akazukuvuma ukunikezela kwimfuno zabembi mgodini abangekho mthethweni. This operation is underway for 10 days from yesterday. Then after 10 days we'll stop to assess. Now any indicator or indication that it still has to go on, or there are still people who are underground or whatever, we will take on board until we are more than reasonably satisfied that we've done everything reasonable. Umbuzo ke usamile, ngubani othenga le golide? Uluntu oluhlala kwindawo yamatyotyombe eSamaria ngaphandle kwaseKimberley eMntla-Koloni lufunge ngelithi luza kuthi gqolo nokwemba imigodi ngokungekho mthethweni nangona kukho izityholo zokuxhatshazo ezibangelwa ziarhente zonyanzeliso mthetho. Abazamazama abaphila ngokwemba umgodi kufuphi nengingqi yabo ngaphandle kwemingeni ekhoyo ekuthengiseni. Abantu bakwindawo yamatyotyombe yaseSamaria eMntla-Koloni bathi ukwemba imigodi ngokungekho mthethweni seyeyona ndlela abaphila ngayo. Bathi oko babegrumba imigodi yedayimani oko bahlala kule ngingqi kangangeminyaka 10 eqingqelekileyo. Kodwa bavakalisa ngelithi lo msebenzi bawenzayo uza nomngcipheko ngaphandle ke kwengeniso ekhe ibe ncinci ngokumandla. We find ourselves outside from the program that it was started, initiated by the government. Premier's office, it was called. Manispala, it was called. DMR, it was there on the meeting. Ikapa Mining, they were included on the meeting that was supposed to happening since 2018. But right now, as the people from Samaria, we are suffering. We've been excluded. We've been harassed by police and the soldier. I want to see the police to help us. They must stop fighting us because we have
children here in Samaria. And now, as a youth, I'm 24 years. I'm turning 24 in July. I'm a youth, so I would like to see them to let us to work here because we are unemployed. We are not working. So this is our living. We are eating from this. Kananjalo ngaphandle kokuba ukwembiwa kwemigodi ngongekho mthethweni kusizisa imali kweli nakweminye imimandla elizwekazi iAfrika, abanye ozamazama bakhalaza ngelithi bayanyanzelwa ukuba bathengise izembiwa zabo ngamaxabiso aphantsi. My concern in Samaria is that we are illegal, but when we take our diamonds to Batopele mining, they are buying our diamonds. I have a broker's note, I have an invoice from CS Diamond. I did sell my diamond. When I go back there to them, they refuse to legalize me. But they accept my diamond. They didn't even ask where the diamond coming from. They didn't even ask for my identity document. They are buying my diamonds, but I remain illegal. That's my concern. Ukanti ke abembi mgodi abangekho mthethweni bamemelele ukuba urhulumente angqobanise inhloko nabembi mgodi abangasebenzisi buxhaka-xhaka bale mihla nanjengoko benegalelo elimandla kuqoqosho lweli. Kwezemidlalo iKaizer Chiefs ihamba phambili ngelinya ibetha iSekhukhune United. Sibulele mawethu ngokusibeleka indlebe sinikhumbuze zangomso sizana oxa bethu ngesizulu ngexesha lesiqhelo insimbi yesixhenxe ngokuhlwa kamnandi mawethu.